Wah, nggak ada air, habis. Kering, belum hujan. Waduknya belum jebol. Mas dikirim supir nggak tahu sana, nanya terus. Hah? Muter gentong gimana, tombol ini gimana? Beda ya? Nah, yang loading siapa? Dia sekarang. Oh, Ya? Iya, kita rumput. Banyak lagi ini rumput semua. rumput. Kotor, dalamnya kotor. Kotor. Itu dump truck, itu dump truck baru Pak. Kirim ke Obi, cuman si penyewanya itu mintanya ban cangkul. Akhirnya diganti gitu. Iya, di tanah Pulau Obi. Udah ban cangkul, akhirnya bawaan unit copot-copotin. Ini copotan ya. Hah? Copotan. Ya dibilang baru ya baru bawaan unit. Enggak muter kok. Hah? Enggak muter, second aja. Oh, ya udah, atur aja Kilah. Yang ini yang serep ya? Untung. Tapi udah narik Pak? Belum. Belum. Baru itu tuh mau lagi. Tahu, depan habis apa? Pak? Hah? Depan berapa satu? Nih, tanggal kemarin saya foto tuh. Iya. Pas di sana ada. Di sana. Serap ya?
Ulang dulu.